izleyicilerimiz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Mutfakta hayatın renklerini paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün yine çok değerli bir hanımefendi konuğum var. Kendisi bitkiler üzerine uzman birisi. Aynı zamanda da eczacı ama uzman eczacı. Efendim bugün diyeceğiz ki vücut direncimizi nasıl koruyabiliriz? Aynı zamanda bu bitkiler bizim vücudumuzda ne gibi etkiler sağlıyor? Daha pek çok sorunun cevabını dilerseniz biz kendisinden öğrenelim. O zaman ne diyelim? Uzman eczacı ve uzman fitoterapist Dilek Kiremitçi hanımefendi bizimle birlikte. Hangisi ve cevabını Dilek Kiremitçi hocamızdan öğreniyoruz. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız? Çok sağ olun. Sizler nasılsınız? Biz deyiz. Sizi ağırlamaktan onur duyuyoruz. Bugün mutfağımızda görmekten. Çok teşekkür ederim. Ben de buraya gelmekten onur duyuyorum gerçekten. Efendim bitkilerin siz uzmanısınız. Biz bu bitkileri yiyoruz, içiyoruz. Hayatımızın her anında var. Tezgahımızın üzerinde gördüğünüz gibi yine var. Şöyle de bir kitabımız mevcut. Dilek hocamızın kendi yazmış olduğu tamamıyla böyle bir başucu kitabı niteliğinde. Tıbbi bitkiler de aynı zamanda var ve tarifler de var. Evet. Hepsi içerisinde kısa yol, kısa anlatım. Fitoterapinin kısaltılmışı özeti diyebilirim. Evet. O zaman öncelikle size soralım. Bu bitkiler bizim vücudumuza neler yapıyor? Öncelikle Osmanlı'dan başlayayım ben size. Osmanlı'da biliyorsunuz Hipokrat en büyük fitoterapisti. Hipokrat döneminden Osmanlı'ya kadar gelirsek Hipokrat'ın yaptığı formüllerle bugünümüze geldik. Osmanlı döneminde şöyle bir söz vardı. Yedikleriniz yiyecek mi yoksa deva mı? Bu çok önemli bir şeydi onlar için. Yiyecekler bildiğimiz yiyecekler ama deva olanlar köklerdi. Köklerdi onlar için. O nedenle yediklerinizin zarar vermemesi ya da şifa olabilmesi için bitkilerin özel yerlerini yemelerini biliyorlardı. Şimdi öyle bir karıştı ki ortalık, öyle bir kirlilikler var ki bitki hepsini alıyoruz, suyunu çıkartıyoruz. Ama bunun çiçeğimi etkili, yaprağımı etkili, işte kökümü etkili, neresi zararlı? Bazı bitkilerin, ağaçların kabukları yendiği zaman zarar, mesela karaciğer iflası, böbrek iflası, tansiyon yükselmesi, inme, her şey olabiliyor, pıhtı atabiliyor. O nedenle bitkileri tam olarak tanımadan hiçbir şey yapmayalım. Tanımak için ne yapmamız lazım? Evet, ne yapalım? Ne yapmamız lazım? Tanışalım bir bitkilerle. Tanışalım, bitkilerle tanışalım. Nasıl tanışalım onlarla? Eczacıya gidecekler. Yok başka çareleri. Çünkü bitki için eczacıya mı gideceğiz? Evet, Biz bitki için aktara gidiyoruz direkt. Tamam da eczacı 5 sene bitki okuyor. Bakın eczacılık 1895'te ortaya çıkmış. Doktorların elinden o zamanlara kadar doktorlar hem ilaç teşhisi hem hastalık teşhisi yapıyorlarmış hem de ilacını veriyorlarmış. Fakat Fransızlar gelip de bir dakika demişler, doktorlar bunu yapmasın, doktorlar teşhisini koysun, eczacı ilacını versin demiş. 1895'te Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ni açmakla eczacılık sınıfları oluşturmuşlar. Buna bir ihtiyaçmış demek ki, oluşmuş. Bundan sonra da doktorlarımızın ilaç verme durumunu eczacıya bırakmaları lazım. Ama şu an öyle bir çekişme içerisindeler ki ve bizim şeylerimiz o kadar yok edilmeye çalışıyor ki biz 5 sene tıp okumuş değiliz. Biz 5 sene bitki okumuş insanlarız. Şöyle diye yazar, farkındaysanız o ilaçların küpürlerinde lütfen eczacınıza danışınız. Mutlaka. Evet. Yani ilacı eczacınıza danışınız, doktorunuza danışınız diyor ama özellikle eczacınıza danışınız. Bir eczacı ilacı verirken 9 kere bakar. Reçeteyi 3 kere okur, ilaca giderken 3 kere okur, ilacı alırken 3 kere okur, reçetenin üzerinde nasıl kullanımını gösteriyorsa onu yazarken 3 kere okur. Yani eczacı çok defa okur. Bakın şöyle bir şey zamanda anlatır. Doktorun hatasını eczacı durdurur. Doktor adam öldüremez ama eczacının hatası adam öldürür. Oo.
çok tehlikeli bir meslek grubuyuz. Bizim hatamız adam öldürür çünkü son noktayız. Yanlış kullanımı verdiğimiz zaman o hasta ölür. O nedenle son noktaya çok dikkat etmek, çok büyük eğitimler harcıyorlar, çok büyük paralar harcıyor devlet bizim için. Çok sık eğitimlerden geçiyoruz. 5 sene bir eczacı nasıl eğitiliyor biliyor musunuz? Gözlerini açamıyorlar. Laboratuvar eğitimleri, işte teorik eğitimler, pratik eğitimler, özel stajlar, şunlar bunlar. O gördüğünüz eczacılar korkunç bir eğitimden çıkmış insanlar. Ama bir itibarsızlaştırma söz konusu. Şimdi ticaret karıştığı için mi? Ticaret sanki? karıştığı için bir itibarsızlaştırma söz konusu ama iade itibarı devletimiz bu fitoterapinin en son teşhisi doktor yazacak, ilacı eczacı vereceğe kadar gelecek bu. Daha da olmadı eczacılar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar başvuracaklarını biliyorum. Maalesef çok karıştı çünkü bu iş. Çok doğru söylüyorsunuz. Bazı mesleklerin gerçekten bu Yani, ünvanının evet. hakkı verilmeli. Evet, Emek evet, veriliyor, hizmet veriliyor. Halk orada sürekli iç içeler. Doktoru bir gün görüyorsa eczacının kapısı her gün açık, her gün orada. Tabii canım, çat kapı eczacıya giriyorsunuz ama doktora girebilmek için 700 milyon cebinize koymadan ya da 300 milyon koymadan girebiliyor musunuz? Giremiyorsunuz. Özel doktorlara sözüm yok. Bazı günleri ücretsiz hasta bakıyorlar. Kişiye göre de değişiyor. Kişiye sanırım göre burada. değişiyor. Evet maalesef. Maalesef. Ama ben çok Vicdani biliyorum yapıya yani. göre, 30 kişiye yıllık göre. eczacıyız artık yani bizim bildiğimizi halkımız da biliyor. Yani Tecrübe konuşuyor burada diyor. 30 yıllık eczacı. Yani. Evet. Eczacımız Sayın Dilek Hanım'la birlikte devam ederken ileride tariflerimizi de vereceğiz ikinci bölümde. Tariflerimizi vermeden önce biz bugün yemek de hazırlayalım. Sizi buradan aç göndermek istemiyorum. Sevgili izleyicilerimiz, biz bugün öncelikle güzel bir kebap hazırlayacağız. Fırına göndereceğiz. Bir de böreğimiz var. Yine böreğimizi de fırına göndereceğiz. Mükemmel. Böreğimiz pileli börek. Önce böreğimizi yapalım. Sonra patlıcanımızı, kebabımızı yaparız. Ne Tamam, dersiniz? tamam. Önce böreğimizle başlayalım. Hemen bir tepsi getireyim. Evet, peki bitkileri nasıl tanıyacağız? Şimdi bu reçeteli değil ki açıp okusam küpürünü. İşte onun için eczanelerden almak zorunda dediğim bu. Eczacılar zaten bu eğitimi alıyorlar. O bitkileri raflarına koyarken bazı standartlar aranır. O standartlara eczacılar arıyor. Hatta halkımızın eczanelerde FFD monografları dediğimiz şöyle bir kitap var. Bunlar eczacıyı doğruya yönelten, halkımızı da doğruya yönelten kitaplar. Bu çok önemli bir kitap. Kocaman bir kitap. Bu yeni basıldı. Daha evvelki çekimlerimizde mavi kaplısını göstermiştim. O daha mı kalındı? Yok, o daha inceydi. Onun üstüne 30 tane falan daha eklendi. 130 bitki falan vardı. Onda 80 bitki vardı. 50 bitki falan eklendi bunda ama bu olmazsa olmazı artık bir eczanenin. Onun için başkalarının kandırmasına mahal vermemek, eczacıya gitmekle sonlanır. Ben bunu söylüyorum. Evet. Ve insanın fitratına göre, mizacına göre ve kan grubuna göre özel bir beslenme durumları vardır. Bu çok önemli bir şeydir. Kan grubunuza göre beslenmezseniz sindiriminiz yanlış olur. Sindiriminiz yanlış olunca vücudunuz yeterli faydalanamayacak. Bu sefer rahatsız olacaksınız. Mutsuz olacaksınız, huzursuz olacaksınız, çevrenize yansıyacak falan derken zincirleme, işte bir karı koca mutsuzluğu çocuklarına yansıyacak. Çocuğun mutsuzluğu okula yansıyacak, derslere yansıyacak, öğretmene yansıyacak. Yani zincirleme bir mutsuzluk gidecek. Peki biz o zaman ne yapacağız? Öncelikle kan grubumuzu mu öğrenmeliyiz? Öncelikle, Çünkü çoğu kan grubunu dahi bilmiyor. Evet, bir kan grubumuzu öğrenelim. Bu artık söylemeye bile gerek görmüyorum aslında ama şöyle bir girersek işin içerisine haklısınız. Bayağı bir kan grubunu bilmeyenler bile vardır Çok fazla, şu an. evet çok fazla. Kan grubunu bilmeyen sayımız bile o kadar çok ki örneğin acil siz çok daha iyi yaşıyorsunuz bunu. Acil bir kan arandığında ya benimki öyle miydi, verebiliyor muydu, alabiliyor muydu? Herkesin aklına bu tür sorular da geliyor. Daha bilmediğimizin farkında bile değiliz. Onu biz hastanelerimizde kan grubunuzla geldiğiniz zaman tekrardan kan grubu testi yaparız. Evet, garantiye almak. Garantiye almak için. Belki yanlış biliyor. O heyecanla pozitifi negatif biliyor, negatifi pozitif biliyor. İkisini birbirine verirsen zaten çöker, ölüm oluşur bilmem ne derken
Onu o tehlikelere meydan vermemek için biz yeniden yapıyoruz. Evet. Çok da iyi yapıyorsunuz hocam. Zaten Evet, kan vermek de evet, çok evet. zor bir süreç. Yani canınız acımıyor, o açıdan söylemiyorum. Onun tahlilleri, denemeleri sizi çok güzel iğneden ipliğe iyi bir taramadan geçiriyorlar. Evet, Bence çok da iyi evet, yapıyorlar. evet. Bu arada hocam, sizin seminerinizde dinlemiştim, çok da hoşuma gitmişti. Şimdi kulaktan dolma bilgiler var. Kulaktan dolma bilgilerle ya işte ben içtim zayıflama çayı çok iyi geldi, sen de al bunu yap hemen sen de iç gibi çok hayatımızda duyduğumuz ve birbirimizle çok iç içe yaşadığımız konular bunlar. Maalesef. Onu da anlatmanızı isteyeceğim. Sadece kısacık bir bilgi vereyim. Sosum için 2 yumurta kırdım. Küçük bir kase yoğurt ve 1 çay bardağı kadar sıvı yağ, 1 fiske de tuz attım. Bu kadar. Tepsimi yağladım. Şimdi böreğimi koyarken bir göstereyim. Birazcık ondan da bahsedelim istiyorum. Her bitki herkese yarar mı? Her bitki herkese yaramaz. Mizaç dediğimiz bir şey var. Öncelikle bunu söz konusu ediyoruz. Bitkinin, kişinin vücut yüzey alanına göre dozunun hesaplanması, ne kadar konulacağı, bitkinin etkisinin kaç gramla etkisini göstereceği, bunlar çok önemli şeyler. Ya boşu boşuna içmiş olmuşluğumuz. Mesela ben diyorum ki bağışıklık sistemi arttırmada havuç suyu çok güzel gelir. Ama şeker hastası havuç suyu içtiği zaman şekeri yükselir. Şimdi sen geliyorsun bana diyorsun ki ya işte çok güzel her akşam havuç suyu içiyorum, kendimi çok zinde hissediyorum ama ben bir şeker hastasıyım mesela. Ben de gidiyorum evde havuç suyu içiyorum yatmadan evvel. Şekerim yükseliyor. Uyuyorum, farkında da değilim. O arada her şey olabilir. Fırlatabilir, her şey olabilir. Onun için bu şeyleri yetkili makamlara sormadan yapmamak lazım. Evet, çok Bunları tehlikeli. yapmamak lazım. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli sular bunlar. Çok fazla girmeyin. Farkında olmadan bitki deyip de Yok, geçmeyin. yok. Siz hatta anlatmıştınız. Birisi galiba zayıflama çayı diye. Mate çayı mıydı? Ya. İçmiş, fazla içmiş, kalp krizi geçirmişti. Onu da bir anlatır mısınız? Zayıflamak isteyen bir profesör hocam benim. Evet, doğru, iyi hatırlamışsınız. Bir de profesör hocam. Profesör hocam işte en çok komiğimize giden de nokta o ve kalp hastanesinin canavar gibi bir hocası bu. Çok sabırsız bir hocamız ama eli çok kuvvetli, Kişilik hızlı. yapısı dolayısıyla. Evet. Çabuk iyileşmek istemiş. Hocam dedim, her akşam dedim, 1 çay bardağı dedim. Sakın dedim fazla değil dedim. Tabii Ölçüyü bir çay kaçırmayın. bardağı. Ölçüyü dedim sakın bozmayın. Bozmayacağını tahmin ettim ki profesör hoca, ben bunu ısrar edersem ayıp zaten. Yani ben Bir kere söylemek kendime yeterli. yakıştıramam. Ay ondan sonra sen gel. Bunu sabahtan akşama 5 kupa içmiş. 5 kupa. Beş Siz kupa. bir çay bardağı Bir çay bardağı 5 kupa. Sen bağırsaklarında bir spazm hastaneye zor yetiştirdiler. Neyse o arada hastanede yattı, bunu tedavi ettiler falan. Daha sonra çıktıktan sonra bana geldi. Ya dedi, benim dedi göğsümde dedi bir ağrı oluyor dedi. Ona da dedi etkisi var mıdır dedi. Bilmem ne gün içtim dedi. 15 gün önce içtim dedi. Bak. Düşündüm. Hocam dedim, maalesef ki dedim, oralara da dedim etki ediyor, damarları da açıcı özelliği var dedim. Farkında olmadan bu arada da kendisini tedavi etti ama bu tedavi sırasında ölebilirdi de. Ve çok büyük bir kayıp kendisi bizim için, Allah korusun. Tabii ki kolay mı yetişiyor o kadar yetenekli, maharetli doktorlar? İlk işimiz iyi bir doktor aramak. Hastaneye düşünce. Kalpli doktorumuz. Yani mükemmel bir hocamızdır. Neyse Allah'tan bir şey olmadan kurtardık ama bayağı bir korktuk. İşte bitki deyip geçmeyin. Biz bunu bu nedenle anlattık. Yani doktor olsun, profesör olsun fark etmiyor. Sonuçta hepimiz insanız. Bir insanlık tarafımız var ve bazen gaflete düşebiliyoruz. Bir an evvel olsun dediğiniz gibi. Yani bir de birine iyi gelen birine gelmez. Birinin işte karaciğerinde bir şey vardır, farkında değildir, şekerine neden olur. Böbreğinde bir şey vardır, bilmez. Evet. Bazı rahatsızlıklara neden olur falan. Onları yani sadece şey değil tabii bu konuda. Doktorun teşhisiyle, eczacının önerisiyle yürümesi gereken bir yol bu. Bismillah. Bunu bırakalım. Fırçamız heyecanlandı sizi görünce.
Efendim şu an ne yapıyorum? Ben şöyle böreğimizi altına bir adet yufkamızı serdim. Hazırlamış olduğum sosu yine içerisine sürüyorum ve aralarına sadece herkesin yaptığı, evinde sürekli bulunan peynir ve domates. Domates niye dedim? Hocam vallahi bitkileri tanımıyoruz. Gerçekten peynir ve maydanoz karışımı koyuyorum. Şöyle katlamaya devam ediyorum. Pileli dediğimiz bu Evet, şimdi. pileli dediğim çok bu. güzel. Şöyle sadece çekiyorum bakın yufkayı. Böyle sürdükçe çekeceğim. Bu yufkanın hepsini buraya toplayacağım. Herhangi bir zorluğu yok. Hızlıca yaptığınızda 5 Şimdi dakikanızı herkes börek yemek istiyor ama börek yerken vicdan azabı duyuyorlar. Ay işte ben bunu yedim ama şimdi ne yapacağım? Keşke yemeseydim. İşte kilom artacak falan. Onlara şöyle bir öneri sunabilirim. Açlık dediğimiz bazı şeyler var. Bugün böreği yediyse ertesi gün aç kalarak kendisini dengeleyebilir. Ya aç kalırken derken tabii ki suyunu gayet rahat içecek. Fakat tek çeşit sadece tavuk suyunu çorba içebilir ertesi günü. Böreğini gayet rahatlıkla yesin bari vicdan azabı duymadan. Yani o kadar zor bir şey ki bu. Hastaların dengeli beslenmesi. Esas dengeli beslenme nedir biliyor musunuz? Osmanlı tıbbında da öncelikle bu varmış. Öncelikle hayatı dengelemek. Hocam 24 saati nasıl dengeleyelim? İnsanlara zaman yetmiyor şu an biliyorsunuz artık şehirlerde yaşıyoruz. Osmanlı zamanında şimdi diyecek ki sevgili izleyicilerimiz o zaman toprak varmış, hava temizmiş, insanlara zaman yetmiyormuş. Ama işte o şimdi şehir toprağın- hayatı diyecekler. Ya. Yani biz bahanelere sığınırız bilirsiniz biz insanlar önce bahaneyi ararız. Çözüm nedir diye aramayız. Önce bahane. Şimdi o zamanlar şehri kurarlarken ilk öncelikle hekim başlarını gönderiyorlarmış. Bu nerede işte İstanbul'un hangi tepesinde şehir kurabiliriz diye. Hangi tepesine ev kurabiliriz diye. Onlar da giderlermiş düzlük mü, çukurluk mu, tepelik mi diye bakmaya. En uygunu dağların eteklerinde kurulan Şehirler. yerleşim yerleriymiş. Çünkü dağları rüzgarlar yaladığı gibi gidiyor. Bu sefer vücuttaki zararlı şeyleri de yok ediyor. Karanlık yerleri vücut sevmiyor çünkü karamsarlık ve psikoloji bozukluğu ondan başlıyor. Onu da istemiyorlar. Osmanlı tıbbı aslında işte dediğim gibi 1895'te pat diye bırakmış olduğumuz bir şey. Ama köklerine bağlı olup da entegre diye bir şeyimiz bizim yok. Yani köklerine bağlı olup da Doğu tıbbını uyarlasaydık bence daha güzel olurdu. Biz yurt dışından almamız gereken şeyler var biliyorsunuz. Yani yurt dışından Önce almamız ülkemiz gerekenler... geri kalıyor. Önce bir dışarı bakacaksın. Senin elinde değil ya. Elindekinin kıymeti olmaz insanların. Olmaz Önce- olur mu canım? Olmaz olur mu? Önce Nelerimiz dışarıya var, bakmalıyız. nelerimiz var. Şimdi artık Allah'tan hükümetimiz artık şey veriyor, kıymet veriyor da şimdi başladı. Hocam dediniz ki vücudumuz için önce açlık. Evet, Bu evet. güzel Açlık, bir terbiye de açlık. aynı zamanda. Evet, açlık Vücut çok terbiyesi. önemli. Ardından ne yapalım? Neler yiyebiliriz? Şimdi bu bakın soru da 36 gelecek. saatlik açlıklar var, 72 saatlik açlıklar var. 5 günlük açlıklar var, 10 günlük açlıklar var. Çok aşırı temizlikler isteniyorsa 10 günlük açlıklar yapılabiliyor. Eski din adamlarımıza bakarsak neredeyse 25 günlük açlıklar yapmışlar. 17'şer günlük açlıklar yapmışlar. Bu açlık derken susuzluk demek istemiyorum bakın. Açlık. Açlık. O ayrı bir konu. Tabii. Suyunu normal içiyorsunuz, yemek yemiyorsunuz. Yemek canınız istediğinde de bir hurma yiyorsunuz. Yani bir hurma yiyorsunuz, o zaman açlığınızı da yok etmiş oluyorsunuz. Ama sık sık değil, gün içerisinde 5 hurmaya kadar zamanı var. Yani 5 saatte bir hurma gibi düşünün. Anca öyle izin veriliyor. Açlık deyince siz dediniz ya 10 günü 20 günü bulan böyle açlıklar tabii, varmış. tabii. Biliyorsunuz Mevlana Celaleddin Rumi çok güzel gerçekten ülkemizdeki en büyük değerlerden bir tanesi. Orada da çilehaneler vardır. Çilehanelere gelirler ve haftalarca dediğiniz gibi 2 hafta boyunca 3 hafta boyunca bazen kişisine göre değişiyor. Nefis terbiyesi için aç bırakılır. Ama sadece su. Ya. Dediğiniz gibi sadece su verilirmiş. Ya. Birebir yaşamış onlar. Biz şimdi aç kalacak diye aklımız gider. Çocuk Ya, öğleye kadar yemek yedi mi? Beslenmesi bitti mi? Tabii çok yanlış bir şey. Şöyle düşünelim, vücudu kendi haline bırakırsak
zaten açlığı nasıl kullanacağını biliyor. Çocuk hastalandığı zaman yemek yer mi? Yemez. Neden? Onun vücudu zaten onu koruyor. Onu ayrıca yemek yedirmek için zorlamamak lazım. Yemiyorsa yemez. Buradan özellikle seyircilerimize söyleyelim. Lütfen çocuklarınız hastalandığında yemek yemiyorsa yemez. Çünkü onun vücudu onu iyileştirmeye başlamıştır. Bu bizim için de aynı şekilde önemli. Hastalandığınız an yemeği kesin. Neden? Otofaji dediğimiz bir şey var. O nedir hocam? Vücudun kendi kendini yemesi durumu. Hücrelerin kendi kendini yemesi durumu. Bu da ne demektir? Vücudumuzdaki yabancı maddeleri yiyoruz. Yiyor vücudumuz önce. Bakteri de virüs de yabancı madde. Ben eğer yemek yersem bakterinin, virüsünün vücudum tarafından yenmesini engelliyorum. Daha geciktiriyorum. Ama eğer ben yemek yemezsem vücudum onları yemek zorunda kalacağı için benim iyileşmem düzelecek, daha hızlanacak. Böyle bir mekanizma bu. Enteresan. Çok ama güzel bir mekanizma. Biz tam tersi vücut direnci Japonlar bunun için düşerleri. şey almışlar biliyor musun? Açlıklarla ilgili tedavilerde Nobel ödülü aldılar. Açlık bizim işimiz, oruç bizim işimiz. Ama ödülü Japonlar alıyor. Dedim ya, biz elimizdekinin kıymetini bilmeyiz. Biz Önce kaybedeceğiz. Biz her bakarız. şeyi kaybedeceğiz. Ama çok iyi bir nesil geliyor. Çok bilgili bir nesil geliyor. Çok bilinçli bir nesil geliyor. Maalesef hani iki arada bir derede kalmış bir nesil değil. Osmanlı köklerine bağlı bir nesil geliyor. O nesilden çok ümitliyim. Hocam, o nesilden çok ümitliyim. Ben de ümitliyim çünkü birebir gördüm yanınızda. Çok değerli, o kadar güzel Değil gençler mi? var Değil mi? ki. Değil mi? Mesleklerini çok seviyorlar, eczacı olacaklar, araştırıyorlar. O kadar, yani sadece ilmi değil, dini yönden de kendilerini yetiştirmişler. İki yönlü, yani böyle bir eğitim, böyle bir güzellik yok Yani gerçekten. zaten her şeyin Allah şifasını vermediği hastalığı vermiyor. Bakın bu bir şifredir. Şifasını vermediği şeyi hastalığı vermiyorum diyor. Bu bir şifredir. Mutlaka şifası verilmiştir onun. Yani şu gün bile Akhisar'da bir ot çıkarttılar. Acaba kansere iyi mi geliyor, kötü mü geliyor Akhisar'da? Ve Akhisar'dan o otu Türkiye'nin her tarafına kargoyla gönderiyorlar. Fazla da para istemiyor biliyor musunuz? Ah eyvah dedim, kim bilir kaç para istiyordur dedim, milyarlar dedim. 20 lira para istiyorlar biliyor musunuz? Kansere şifa olan ot var ülkemizde, Akhisar'da Duyurdu, Akhisar'da ve 20 lira Manisa, sadece. Akhisar'da ve 20 lira sadece gönderiyorlar. Ama evet, ama hayır, incelenmedi, etmedi ama böyle bir şey var. Bunun incelenmesinde fayda var. Biz buradan duyurmuş olalım sadece. O zaman Manisa Akhisar'a buradan selam. Evet, O ottan bir parça da olsun bekliyoruz. Burada görmek istiyoruz. Evet. Ve ondan sonra biz de ne diyoruz? Herkes inşallah böyle bir şey vardır ki faydalansın. Biz de faydası için yani anlatıyoruz. zamanında Nervim Olender, zakkum dediğimiz şey şu an Amerika'da çıkıyor artık. Yani biz değer vermedik. Maalesef o zamanki şeylerle yurt dışına kaçmak zorunda kaldı adamcağız. Ama Maalesef. Amerika ele İşte bu aldı, beyin göçleri çıkartıyor. bizi mahvetti. Bu beyin göçleri gitti. Ama işte nedeni nedir? Nedeni Şimdi bu nedir? saatten sonra hocam artık olan oldu. İnşallah yeniden dediğiniz gibi güzel bir nesil geliyor. Çok güzel bir Çok nesil güzel geliyor, bir çok gençlik ümitliyim. geliyor. Umutluyuz, ümitliyiz. İnşallah daha güzellerini yapacaklar. Şimdi şöyle bir pilelerimi doldurdum hocam. En son Harika oldu ama çok güzel. bu pileli böreğimizin üzerine yine 2 tane yumurta, bir küçük yoğurt süreceğim. Ardından fırına göndereceğim. Fırınımı bir çalıştırayım, ısınsın. Böreğimizi tamamlayıp fırınımıza atacağız sevgili izleyicilerimiz. Kısacık bir reklam arasının ardından tekrar sizlerle birlikte olacağız. Efendim, kısacık bir reklam arasının ardından çok şükür yine sizlerle birlikteyiz. Biz pileli böreğimizi hazırladık. Öncelikle tepsimizi yağladık. Ardından yufkamızı dizdik. Yufkamızın arasına 2 adet yumurta, 1 kase
yoğurt ve bir çay bardağı kadar sıvı yağımızı güzelce bir karıştırıp sos yaptıktan sonra sürdük. Evimizde her zaman olan peynir ve maydanoz karışımı iç harcımızı arasına dökerek sadece filelerimizi katlayıverdik ve bitti. Oldukça pratik bir börek fırınımızda ısındı. Şimdi üzerine kalan yine sosumuzu gezdiriyorum. Şöyle her tarafını olabildiğince dengelemeye çalışıyorum. Ve artık fırına gönderebiliriz. Son aşaması budur. Şimdi fırınımıza götürelim. Fırınımıza götürdük. Hocam Mükemmel ya. çok güzel oldu. Çok Evet, güzel. İnşallah pişince de güzel olacak. Evet. Bir tarifi sizden alalım mı? Bir tarifte benden alalım. Öncelikle şöyle bir el hijyeni desek, çocuklar okullara giderken her dakika tuvalete giriyorlar, çıkıyorlar, beslenme dersleri var. Uzun süre elleri dezenfekte tutabilecek bir şey. Kimyasal Neymiş o? olmasa Çok iyi olur. çok iyi olur değil mi? Çünkü sabunların hepsi kimyasal biliyorsunuz. Evet, Artık doğal evet. defne sabunları, zeytinyağlı sabunlar bitti. Yok öyle bir şey. Evet. Ne kullansınlar? Karanfil yağı var, kekik yağı var. Bunu kullanabilecekleri ikisinin bir arada bulunduğu bir preparat var. Evet. Şöyle Böyle bunu- bir preparat. preparat. Ne demek bu preparat? Ürün değil. Ürün değil o zaman. İçerisinde karanfil yağı, ak kestanesi yağı ve kekik yağı var. Evet. Tek başlarına incelersek antibakteriyel, antiviral ve antimantar karşıtı bir yağdır. Bu grip dönemlerinde şu an ağız içi dezenfeksiyonu, bademcik iltihaplarında gargara şeklinde de kullanabiliyorlar, suya atabiliyorlar. El içinde dezenfektan oluyor. Çocukları okula gittiği zaman çantalarına atabilirler. Bir defa ellerine sıkacaklar ve tamamını bulayacaklar. Bu kadar. Ellerini ovalayacaklar uzun şöyle süre, güzel. çok uzun süre sanitasyonu sağlayabiliriz bununla. Diğer kimyasallar karaciğerde toplanıyor. Onu istemiyoruz. Karaciğer zararı niye olsun? Bugünden İşte buyurun. birikecek çocukluk çağında Tabii bir zaman yaşlanınca sonra çıkacak karaciğer önümüze. temizliği isteyeceğiz ondan. Ki insanlar senenin işte ilkbahardan yaza, kıştan ilkbahara geçişte mutlaka böyle temizlikler yapılması lazım. Nasıl diyoruz? Mart'ın belirli zamanlarında tarama hacamat yaptırın. Neden? Vücudu temizleyin. Amacımız o. Vücudu temizlemeleri. Evet, çocuklarımıza da bu ürünü elde ediyoruz. Eczanelerde bulabiliyor muyuz? Bulabiliyorlar tabii. Eczaneler bize ulaşırlar zaten. Eczanelerden bulabiliyorlar. Ulaşabilirsiniz. Yine eczanelerden de bulabilirsiniz. Eğer çocuğunuzun daha sağlıklı bir şekilde, daha hijyenik bir şekilde okula gidip geri gelmesini, sizin de gönlünüzün rahat etmesini istiyorsanız. Kesinlikle, kesinlikle. Yani gözleri arkada kalmasın. O kadar güzel bir üründür. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bitkilerimize devam edelim. Burada kekik var. Şimdi buna ıhlamur sıcak var. su koyacağız. İsterseniz öncelikle bunu yapalım. Bağışıklık sistemini arttıralım. Önce bağışıklık Şimdi elbisemizi sistemini dedik. arttıralım. Bağışıklık sistemini de arttıralım. Bağışıklık Onun için ne sistemini yapalım? arttıralım. Bakın bağışıklık sistemini arttırıcı ürünlerde oksijen miktarı çok olan ürünlerdir. Oksijen miktarı ne kadar çoksa o ürün o kadar fazla bağışıklık sistemi arttırır. Yani biraz da o kadar çok kandaki kirlilikleri geri çeker. Onlardan bir tanesi yaban mersini. O zaman açıyoruz. Ve yaban mersini şöyle Bağışıklık 2 sistemi çorba kaşığı arttırıcı. kadar Evet, yaban mersinini evet. kullanıyoruz. Gerçek bal ve kefir. Ve kefir. Evet. Bal ne kadar koymalıyım hocam? Bir kaşık yeter. Fazla zaten Gerek yok. evet gerek yok. Şöyle 1 kaşık bal koyduk. Yeter miktarda kefirimizi koyalım ki neyse hepsini boşaltabiliriz o zaman. Hepsini koyduk. Şimdi çekiyoruz. Evet, şimdi küçük parçalara ayıralım. Artık bu içeceğimiz hazır. Evet. Neler koyduk hocam içerisine? Şimdi içerisine bağışıklık sistemimizi yükseltecek
Yaban mersini, doğal bal ve kefir koyduk. Doğal bal, özellikle doğal bal istiyoruz. Doğal bal şekeri de yükseltmez eğer bir bal gerçekse. Buradan da o anlaşılıyor. Şöyle koyalım. Güzelliğe bakın. Birazdan biraz daha yumuşar içerisinden. Evet, evet. Çok güzel. Hem içecek hem de bir tatlı kaşığıyla yenebilir. Harika. Evet, bu çok güzel oldu. Çok da kolay oldu. Çok pratikti bir içeceğe. Zamanla onun rengi olduk. de dönecek, hafif pembeleşecek de. Yaban mersinin rengi geçecek şeye, kefirin içerisine. Bir maserasyon dediğimiz teknik de oluşacak orada. Çok güzel bir bağışıklık sistemi arttırıcı, çok basit bir ürün. Yani artık kimyasal şeylerden uzaklaşmamızın zamanıdır. Bizim kendi ürünlerimiz var çünkü. Bizden söylemesi değil mi? Evet, biz Bizden uyardık. söylemesi. Tek tek burada uygulamalı gösterdik. Bizden sorumluluk gitti. Biz Evet. gösterdik. Biz gösterdik. Üzerinde düşen vazifeyi yaptık. Evet, bildiğimizi paylaştık. Evet. Zekatımızı verdik, bilgimizin zekatını da verdik. Bize bir şey kalmadı. Ben bütün görevlerimi yaptım. Kaldı. Hiç kurtulamazsınız öyle. Kaldı. İçecek var. Şimdi burada Evet, yine evet, karışımlarımız olacak. Neler yapacağız? Şimdi efendim bu da bir öksürük yumuşatıcı. Bazı öksürüklerde balgamlar çok sert oluyor. Yani susuz oluyor. O suyunu arttırabilelim diye balgamın daha hızlı arttırabilelim diye bazı ürünler yaparlar. Buna da kekik, papatya, zencefil, zerdeçal. Zerdeçal şöyle göstereyim. Karabiberle beraber kullanıldığı takdirde ancak etkisini %100 göstermekte. Eğer karabibersiz kullanılırsa zerdeçal %2, %3 etki göstermekte. Karabiberle birlikte %90'lara kadar etkisi çıkar onun. Evet, zerdeçal. Aslında ülkemizde çok fazla kullanılmıyor zerdeçal. Aslında işte orak değeri dediğimiz kan temizleyici kan temizleyici özelliği en yüksek üründür. Zerdeçal. Zerdeçal. Kan Her şeyin temizliği. üstüne ekebilirsiniz. Keşke tadını beğenseniz. Ya her şeyin tadını beğenmek zorunda mıyız? Değiliz ama bir nefis var işte. Nefsin önüne geçebilirlerse iyileşecekler. Nefsin önüne geçemezlerse hiçbir şeyde düzgün hayat olmayacak. Evet hocam, buyurun. Zerdeçal ve karabiberi bundan sonra ne yapıyormuşuz? Birlikte kullanıyormuşuz Evet. ki faydasını arttıralım. Evet. Sizi şöyle daha yakınıma alayım. Ayrıca İçeceğimizi hazırlamak için. zencefilimiz var. Zencefil o kadar güzel bir üründür ki, bu da kan temizleyici bir üründür ve bazı kimyasalların etkisini arttırır. Bu ne demek? Mesela bir tansiyon ilacı var, zencefil yanında kullanırsanız o tansiyon ilacının yanında yeni bir tansiyon ilacı vermiyorsunuz. Bazı tansiyonlar 2 tansiyon ilacıyla düşüyor Bazı çünkü. sabah öğle akşam olan bile var. Öyle Sabah de hapı, var öğle da hapı, ayrı ayrı. hatta 2 tane verilenler var. Hocam ne var bu vücutta da bu kadar yüksek tansiyon Temizlenmiyor. yapıyor? İlk başta temizleyeceğiz. Yani onun için bir tıbbi nebevi diye bir şey var. Yani bir geleneksel tıbba bir girelim. Bir vücut temizlikleri yapalım. Bir hacamat, tarama hacamat, bir sülük, işte bir açlıklar yapalım. Önce bir kanımız, bir etimiz dinlensin, bir kanımız temizlensin. Ondan sonra biz ne yapıyoruz? Sürekli bizim üstümüzü temizlemeden sürekli kirlilik atıyoruz içeri. Şunu Sen söyleyeyim. iyileş, sen iyileş, sen iyileş. Bir de şunu yapıyoruz işte. Şu gelir hemen onu da yiyeyim. Şu iyi gelir bunu da yiyeyim. Hani Evet, siz ama- açlıktan bahsederken ki doktorlar hep perhiz verirken Ben ne diyorum? Günde bir kere yemek, tek çeşit yemek ya da sabah akşam yemek. Ama biz yemeği misafirliğe gidiyoruz çay vakti. Eve geliyoruz işte yemekten sonra ayrı bir yemek. Yok efendim kahvaltıdan sonra bir yemek daha. Öğlen 12'ye 1'e yemeği kadar arasına sürüyor. kadar. Kahve keyfimiz var, meyve İşte keyfimiz var. Bir kere çerez hayatımızı keyfimiz düzene var bizim. sokmamız lazım. Deterjanlar organik olmadıktan sonra hiçbir tedavi beklemeyin. Çünkü o da gidiyor karaciğerde, o da gidiyor beyinde. O da gidiyor burnundan kokladığınız halde vücudunuzun bir yerlerinde birikebiliyor. Sadece koklamayla bile mi etkili? Sadece koklamayla bile etki edebiliyor. Ya ben şu an maalesef. şoktayım gerçekten. Hani Sırf şöyle koklamayla sadece koklama, eğer bir insan
obsesifse, temizlik obsesyonu varsa Hastaları var biliyorsunuz. hastadır bilin ki. O kesinlikle vücudundaki o titandioksit vardır bunlarda. Titandioksiti yok edebilmesi için açlıklar yapması lazım. Nedir? Vücut temizlikleri. Nedir? Tarama, hacamat, sülük, açlıklar, işte tek çeşit yemek ve bütün deterjanlar değişecek. Evet, o zaman Bütün deterjanlar biz içeceğimizi değişecek. de yapalım. Deterjanları değiştirdikten sonra hemen vücudunuzu Bunu temizlemek diyorum için. işte bu Zencefil koyuyoruz. zencefille bir tansiyon ilacını içtiğimiz zaman ikinci bir tansiyon ilacı içmemize gerek yok. Ama bunu doktorlara anlatanlar eczacı, kabul etmeyen gene doktor. Biz bunu kabul ediyoruz. Klinik testlerini yapmışız. PubMed diye klinik testlerin yayınlandığı yerler var, onlara vermişiz. Daha hala kabul etmiyoruz. Çok muhafazakar doktorlarımız var. Yanlış. Doktor dediğim bilim adamıdır, muhafazakar olamaz. Öğrenmek Olamaz. ve bilmek zorunda. Öğrenmek ve bilmek zorundadırlar. Her fikirlerini öne sürerler. Biz de işte karşı fikrimizi öne süreriz. Klinik çalışmalarımızı gösteririz. Kabul etmek zorunda kalacaklar zaten. Evet. Ne koyuyoruz şimdi içeceğe? Zencefil, zerdeçal, karabiber. Atıyor muyum direkt? Atalım. Atalım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar zerdeçal. Ardından bir çay kaşığı kadar karabiber Kekik. attık. Ölçüleri nedir hocam? Ben size vereyim kaşığı, siz ölçün. No problem Buyurun değil. ölçün. Ben de böreğimize bakayım o arada. Tamam. Şöyle bir tatlı kaşığı zencefil. Şöyle yapalım. Bir tatlı kaşığı zencefil. Böreğimiz de pişmiş. Efendim bir tatlı kaşığı biberiye. Bir tatlı kaşığı, aslında hepsine yeni kaşık olması lazım ama bunları bir daha kullanmayacağız. Kekik. Neden hepsine ayrı ayrı kaşık kullanmamız lazım? Onun etken maddesi ona, onun bakterisi ötekine geçmesin diye. Burada kaşığa kadar dikkat Kaşığa edeceğiz. kadar Şimdi değil. Şimdi kaşığın da zaten tahta olması lazım. bak. Tabii. Bunlar da kimyasal reaksiyona girebilirler. Efendim burada da aynı şekilde 3 tatlı kaşığı Papatya kullanıyoruz. Böyle. Hatta bir tane daha kaldırır. 4 tatlı kaşığı papatya ve ıhlamur. Bunu da gördüğünüz gibi 1 gram, 1,5 gram falan ıhlamur yeter. Şimdi sıcak su mu koyacağız? Üstüne sıcak su, evet. Üstünü kapatacak kadar sıcak su. Sonra bunun üstünü de kapatacağız. Hemen anında zaten şey çıkmaya başlayacak. Bakın. Rengi çıkmaya başlayacak. Bakın başladı bile. Hemen çıktı. Sarı renk hemen çıktı. Şimdi bir de kapak mı istiyorsun? Bir de kapak Hemen rica kapatalım. ediyorum. Çünkü bunun uçucu yağları sıcak suyla uçmasın. Nasıl olsa çıkacak. Oh mis gibi. Çok güzel koktu. Uçucu yağları uçurmadık. Sakladık. Şöyle güzel bir Ben bunları kenara içecek alayım. hazırladık efendim. Şurada bırakalım. 10 dakika Biraz daha öyle beklemesi lazım. 10 dakikadan sonra bunu süzeceğiz. hocam şimdi tam size bulmuşken, mevsimi de olmuşken, verip mevsimi ya ıhlamurlar artık ocakların üzerindeki yerini aldı. Herkesin evinde mutlaka ıhlamur dolu bir çaydanlık mevcut. Ihlamuru nasıl demlemeliyiz? Size sorum bu. Ihlamuru nasıl demlemeliyiz? Ihlamuru soğuk suya koyup 10 dakika demlemeliyiz. Ondan sonra da indirmeliyiz. Sabahtan akşama ocağın üstünde ıhlamur olmaz. Sabahtan akşama ıhlamur içilmez. Çünkü ıhlamur 2 etkilidir. 1, öksürüğü söker, müsilaj taşır çünkü. 2, aşırısı bronkospazm dediğimiz nefes almada daralma, nefes alamamaya yapar. Aşırısı. Bir de biz şöyle yaparız. İki etkilidir. Ihlamuru mesela hazırlıyoruz ya, demliyoruz ya. Dediğiniz gibi sabahtan akşama kadar hele de sobalıyken evler hep ıhlamur kokardı. Sürekli Evet, kaynardı. yanlış, çok yanlış. İlk birkaç suyunu da dökeriz. Acı gelir bize. En lazım olan suyunu döküyoruz işte. O mu lazımdı aslında bize? Tabii. Ama acı geliyor diye içmiyorlar hocam. Ötekiler zaten işte etken madde kısmını dökmüş oluyoruz. Etken madde. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Doğru bildiğimiz yanlışlar bunlar. Evet maalesef. Semizotunu 15 dakika kaynatırsanız bir şeye,
Evet. 3 saat kaynatırsanız bir şeye, 9 saat kaynatırsanız da bir şeye iyi gelir. 15 dakika kaynatırsanız nefes açıcı özelliği vardır ama 9 saat kaynatırsanız şekere karşı iyi gelir. Bir de böyle 9 saat. 9 saat kaynatırsanız. 9 saat boyunca. Yani bu klinik araştırmalarla araştırılmış, koca kitaplar yazıyor. Yani biz bunu inkar edemeyiz. Onun için ürünlerin kaynama süreleri ne kadar olacağı, ayrıca bu FFT monografları dediğimiz şeylerde de belirtiliyor. Onun için o kitaplardan alsınlar dedim ben. Ayrıca bizim kitaplarımızda da var, o benim kitapta da var, onu da söyleyeyim. Mesela hangi bitkiden, ne şekilde, neresinden faydalanacağız? Sıcak suya mı koyacağız, soğuk suya mı koyacağız? Hangi bitkiyi sıcak suya? İşte bir bitkinin neresini kullanacağız? Efendim detoks çorbaları, şunlar bunlar, temizlik çorbaları, temizlik davranışları. Bir beyin temizliği var mesela. Burada ne diyor biliyor musunuz? Kendinizin diyor ruhunu temizleyin diyor. Güldüğünüz arkadaşlarınıza gidin diyor. Güldüğümüz arkadaşlara. Yani ağlatacak arkadaşın bizde ne işi var? Ne işi var? Biz mutluyuz Direkt ya. zaten arkadaşınızı kesin öyle insanlarla. Güldüğünüz, sizi güldüren, sizin peşinizden, iyinizle de sizinle olan, kötünüzle de sizinle olan, kötüyü size iyi söyleyen, İnsanlar. yumuşak söyleyen insanlarla beraber olun. Şifreyi öğrendik. Gülen yüzlü, mutlu dostlarımızın yanında olacağız. evet. Şifremiz bu. Evet, kötüyü iyilikle, yumuşaklıkla söyleyebilen adamdır zaten. Ben senin dostunum deyip de sana zedeleyici şekilde doğruyu da söyleyen lazım değil bize. Evet, o zaman doğru bir şekilde patlıcan kebabımızı da söyleyelim. Sevgili dostlarımız gelsinler, hep birlikte tüketelim inşallah. 350 gram kadar kıymam var, 1 adet kuru soğan ve 1 tane sarımsak rendesi içerisine koydum. Şimdi hocam burada da baharatları kullanacağım ama aynı kaşıkla kullanacağım. Şimdi kaşık kullanmaya da korkacağım bundan sonra. O ona geçiyor, o ona geçiyor. Hocam burada buluşmuyorlar mı bunlar? Ama orada bekliyorlar, bu hemen pişiyor. Onlar orada bekliyor. Dolayısıyla bakteri artışına neden oluyor. Bakteri artışına neden oluyor. Şöyle birazcık daha tuz ekleyelim. Şimdi her birisi mesela küçük bir şekilde olması lazım. Ne olması lazım? Öyle kaşık olması lazım her birisi. Her birisine ayrı kaşık koyacağım bundan sonra. Söz direkt koyacağım. Bir daha geldiğimizde her birine tek tek kaşık dizeceğim bunları. Şimdi şöyle güzelce yoğuruyorum. Bir tane yumurta getireyim mi? Siz kırarsınız. Yumurta hakkında hiçbir şey söylemediniz ama. Bitkilerden başka bir şeyle ilgilenmiyor muyuz yani? Siz kırar mısınız? Şöyle yapalım o zaman, yumurtayı diyelim. Çıkartacak olan tavuğun beslenmesini konuşalım bence. Evet, gezen tavuk mu olsun? Tabii ki gezen tavuk en çok istenen tavuk. Üreticilerimize de bu kekik bir fitoterapik bilgi olarak gelsin. Ayrıca selenyumlu yumurtalar var. Selenyumlu yemler yedirdikleri için yumurtalarda selenyumlu oluyor. Dolayısıyla kansere karşı etkili olabilen yumurtalar da var. Selenyum kendi çapında kansere etkili bir kimyasal madde. Peki hocam, o zaman yediklerimize, içtiklerimize, bitkilerimize dikkat ettiğimiz kadar aldığımız bu tür besinlere de dikkat edeceğiz. Evet, Özellikle evet. de tavuk eti, normal et, Evet, nerede beslenmiş, hangi bitkiyi yemiş. Evet, Sonuçta oradan evet. bize geçecek. Evet, tabii canım, tabii. Yani hayvanın yediği ürünlerin, gezdiği yerlerin çok büyük önemi var. Hatta üreticiler açısından da çok önemi var. Her zaman söylüyorum ya, kırmızı yonca yiyen koyunlar bir sene vermiyorlar, döl vermiyorlar. Neden vermiyor diye araştırdıklarında meğersem kırmızı yonca yetişen bir ovada gezerek yemleniyorlarmış. Bu da istenmeyen bir şey. Tabii o sene yavrusuz geçiyor. Ertesi sene başka bir ovaya alıyorlar ve ondan sonra yavrulamaya başlıyorlar. Sırf yonca yediği için mi? Evet, olmuş? kırmızı yonca, onlar östrojen bakımından çok zengin bitkilerdir. Dolayısıyla dişiler için önemli değil ama erkekler için önemli bir şey. Peki o zaman burada diyebilir miyiz? Yani bu biliyorsunuz ki pek çok insan, özellikle çocuk sahibi olamayan insanlar da böyle bitkilere çok başvuruyorlar. Burada yedikleri, içtikleri ya da hamilelik Bize döneminde... sormadan hiçbir şey.
Burada onun bilgisini de vermek istemiyorum. Özel kimyasal yöntemlerle çocuk doğurtmaya çalışıyorlar. O çeşit doğurulan çocuklar da Allah'ın düzeninden başka düzenle şeyler oluşturulduğu için, hamilelikler oluşturulduğu için istenilen kalitede embriyolar olamıyor. İstenen kalitede ruh hali elde edilemiyor. Mutlaka ya anneye ya babaya düşman çocuklar büyüyor. İnanamazsınız, yani gözümüzle görüyoruz bunu. Yani veriyorsa da Rabbimin vardır bir bildiği, vermiyorsa da kesinlikle. vardır mı demek lazım. Ama eğer özellikle illaki bir bebek tedavisine girilmek isteniyorsa lütfen bitkisel östrojenler bulsun. Onlar gene ne oldukları bizde var. Gene bize dönsünler, bize sorsunlar. Ondan sonra bence bir yola çıksınlar. Hocam, Öncelikle biz. Öncelikle bir fitoterapist ve bir eczacı. fitoterapiste sormak zorundalar. Evet, patlıcan kebabımızı şöyle dizdim, ilk bir tanesini. Sadece patlıcanlarımı alacalı soydum. Tek tek şöyle bir parmak genişliğinde kestikten sonra arasına köfteler oluşturup koyuyorum. Bu kadar basit, kolay. Çok güzel, evet. Bu tam sizin yemeğiniz. Börek ve bu. İşten geldikten sonra hızlı bir şekilde evinizde yapabilirsiniz. Evet, Bu arada evde bir de annemiz var. Ay çok tatlı. Gördüm ben onu. Gördün mü? Evet, gördüm ben onu. Çok tatlı bir annemiz var. Bizim eskilerde yemeği eğer annemizden alırsak bizimle konuşmuyor bir iki gün falan. Yemeği almak ona saygısızlık. O mu yapıyor? Kesinlikle. O yapıyor. Bu Yemeği yaşlı kaç yaşında? kesinlikle böyle 87 yaşında. 87 yaşında. Yemeği bırakmadı. Hala yapıyorsun. Evet. Maşallah. Evet. Tebrik ediyoruz. Yani yemeği bugün anne şunu yap dediğimizde yapıyor ama ben yapacağım sen dur hadi falan dediğin zaman küsüyor. Evet, bu şekilde patlıcanlarımı dizmeye devam ediyorum. Üzerine sadece salça ve su karışımından bir sos dökeceğim. Ardından pişmeye bırakacağım. Çok güzel. Yemeğimiz pişti. Ne yaptık? Şöyle Çok bir güzel tekrar kokular gösterelim. geliyor zaten. Şöyle bir kaldıralım kapağımızı. Güzelce dizdik tenceremizin içerisine. Ardından bir yemek kaşığı salçamıza bir su bardağı sıcak su koyduktan sonra domateslerimizi ve üzerine güzelce yağımızı gezdirdik. Ve pişmeye bıraktık. Çok da güzel pişti. Patlıcan kebabımız, böreğimiz hazır. İşte vücut direnci için içeceğimiz hazır. Ardından bir de güzel yine çayımız var. Evet, öksürük çayımız Öksürük çayımız var. Evet. Kuru öksürüğünüz varsa, balgam çıkmıyor, atamıyorum Evet, diyorsanız evet. bu çayı yapacaksınız efendim. Evet. Budur yani, olay budur. Kesinlikle. Bir de neydi? Bu programda en çok dikkat ettiğimiz, öğrendiğimiz şey mutlu insanlarla birlikte olacağız. Evet. Güleceğiniz insanlarla beraber olacaksınız. Bu vücudunuzun hormon seviyesini de değiştirecek. Psikolojinizi de değiştirecek. Mutlaka güleceğiniz insanlarla birlikte olunuz efendim. Evet. Notu buydu bence, bu programın bugünkü en güzel notu buydu ama Dilek Hocam'ın kalemleri meşhurdur. Çantasından çıkarınca o şık kalemlerini bayılırsınız. Sizden de günün bir notunu alabilir miyim şuraya? Sizce bugünün notu ne olmalı? Bugünün notunu şöyle diyelim. Bir cümle hali. Bir cümle halinde şişmanlığı anlatacaktık. Bağışıklık anlattık. O zaman insanın başına ne geliyorsa tokluktan, çaresi de açlık. Bir gün tokluk, bir gün açlık diyelim. Öyle değil mi? Size bırakıyorum. Tamam. Nasıl uygun görüyorsanız. Gönlünüzden hangi kelime, hangi Bir cümle gün geçiyorsa. tokluk, bir gün açlık. Açlık diyoruz. Evet. Olayımız budur. Evet. Buyurunuz efendim. Teşekkür ederiz. Şimdi biz onu dolabımıza yapıştırıyoruz. Yapıştırayım mı? Yapıştırın tabii ki, buyurun. Bundan sonra dolabımızın üzerine bu şekilde notlarla dolduruyoruz ki unutmayalım. Neden? Gözümüzün önünde oldukça tekrar tekrar hatırlayabilelim diye. Tabii bunun yanına bir de güzel pilav muhteşem gidebilir ama biz bugün zamanımızı size daha güzel bitki tarifleri verebilmek için Dilek Hocam çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık geldi. Ben teşekkür ederim efendim. Onun için Bu güzel özellikle programa ayırdık. davet edildik diye aşk olsun. Estağfurullah. Böyle güzel yanında güldüğümüz dostlarımız olduğu sürece ne demek, ne demek. Her zaman başımızın üzerinde yeriniz var efendim. Çok teşekkür ederiz efendim. Biz Sağ olun. teşekkür Aynı ederiz. şekilde sizler de bizim için çok kıymetli insanlarsınız. Dilek Hocam, yeterli midir sizin için bu kadar sunum?
Yeterli tabii, ne kadar güzel. Şimdi gelip ben bunun fitoterapisine girersem idrar söktürücü maydanozları bile var. Evet. Doğal oldu. Doğal, her oldu. şeyle doğal. Doğal bir şekilde patlıcan kebabımızı hazırladık. Domatesi var. Domatesi tokoferol taşıyor. Tokoferoller kan temizleyici, gençleştirici, cildi düzenleyici. Fireli böreğimizi hiç kesmeye şu an düşünmüyorum. Bu şekilde sunumumu yapıyorum. Ne kadar güzel. Yalnız son içeceğimizi şöyle bir alıp, dedik ya kapattık kapağını, şöyle bir koklayalım istiyorum. Şu damlaları ne yapıyorduk? Evet, damlaları içine akıtıyoruz gene. Evet, içerisine akıttık. Muhteşem kokuyla. Harika kokuyor değil mi? Limon, nane, ıhlamur, hepsi var değil mi içinde? Hepsi var, evet. Hepsi var. Tam bir bütünlük oluşturan Ya. içeceğimizde. Bunu- Yemekten sonra mı içelim, önce mi içelim? Onu da hemen soralım yeri gelmişken. Yemekten 1,5 saat sonra. Yemekte karşılaştırmayalım mide ortamında. 1,5 Yemekten saat. sonra, 1,5 saat sonra falan oturuyorken, Daha böyle istirahat daha halindeyken, artık istirahat yemeği halindeyken, bitirmişken. süzdükten sonra geri kalanı da çay olarak içecekler. Evet sevgili izleyicilerimiz, Dilek Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Uzman Sağ olun. eczacı ve uzman fitoterapist Dilek Kiremitçi hanımefendi bugün biz mutfağımızda ağırladık. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgileriniz için. Rica ederim, Ama rica sizde bir bilgi denizi var. Biz ondan faydalanmak istiyoruz. İnşallah sık sık bekliyoruz. İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Sevgili izleyicilerimiz, maalesef bugün bu hoş sohbetimizin de sonuna geldik. Hafta içi her gün Akit TV ekranlarında sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Ve diyoruz ki sosyal medya adreslerimizden de bizlere ulaşmayı ihmal etmeyin. Özlüyoruz, sizin orada sohbet ediyoruz. FC Mutfakta Hayat Instagram hesabımız. Yine Fatma Çakır Facebook hesabımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın.